Ass wis 10. Addud. D iseɛdiyen iẓawaliyen, ddewla n Sidi Ṛebbi d ayla-nwen. D iseɛdiyen kenwi lluẓen, axaṭer ad teṛwum. D iseɛdiyen kenwi yettrun, ad tilim di lferḥ. D iseɛdiyen ara tilim mi ara ken-kerhen, ad rren isem-nwen amzun d lɛar ɣef ddemma n Mmi-s n bunadem. Ferḥet ass-nni s lferḥ ameqqran. D rrezq ameqqran i ken-yettraǧun deg igenni. Akka i xedmen lejdud-nsen i lanbeyya. D acu i iḥemmel Yasuɛ Lmasiḥ? D acu iwumi yettak arraz? Amek ara ttemcabint tissas-inu ɣer tid n Yasuɛ Lmasiḥ?